Salam jumpa mahasiswa Universitas Terbuka dimanapun Anda berada. Semoga Anda selalu dalam keadaan sehat dan penuh semangat dalam mengikuti tutorial online ini. Sesi 6 telah dibuka. Anda diharapkan untuk membaca buku materi pokok isi 4212 serta materi pengayaan yang telah disiapkan. Dalam sesi ini, kita akan membahas Undang-Undang Dasar atau UUD dan pembagian kekuasaan. Dalam topik mengenai UUD, pembahasan mencakup arti dan fungsi UUD, perbedaan dan hubungan antara UUD dan konvensi, serta ciri-ciri khas UUD dan kedudukan UUD dalam sistem hukum negara. UUD merupakan dokumen fundamental yang mengatur prinsip-prinsip dasar suatu negara, dan pemahaman mendalam tentang UUD sangat penting untuk memahami kerangka kerja pemerintahan dan hak-hak warga negara. Anda juga secara khusus mempelajari mengenai Undang-Undang Dasar di Indonesia. Selanjutnya, kita akan mengenal isi topik pembagian kekuasaan yang terdiri dari pembagian kekuasaan menurut tingkat atau otonomi serta pembagian kekuasaan menurut fungsi, termasuk prinsip checks and balance antara kekuasaan eksekutif, legislatif, dan yudikatif. Anda akan memahami bagaimana masing-masing cabang berfungsi dan saling mengawasi untuk menjaga keseimbangan dalam sistem pemerintahan. Anda diharapkan aktif dalam forum diskusi dan jangan lupa untuk mengerjakan tes formatif 6. Keterlibatan Anda akan memperkaya pengalaman belajar bersama. Selamat belajar dan sampai jumpa di sesi berikutnya.